Tere aiandushuvilised! Siin Horticumi YouTube'i kanalil räägime me erinevatel aiandusteemadel ja ei ole tähtis, milline on sinu aiastiil. Eks suvelillede eest tuleb ikkagi samamoodi hoolt kanda. Võib-olla oled sa ise oma suvelilled ette kasvatanud või siis oled need hankinud mõnest aiandist. Ja võib-olla oled sa ka aja jooksul märganud, et need lilled enam ei ole nii lopsakad, nad ei tule enam nii palju õisi või et nad on üldse kuidagi natukene nukra olekuga. Õnneks on päris mitu asja, mis me saame oma suvelillede heaks ära teha selliselt, et nende õiteilu jätkuks ja isegi miks mitte kuni suurte külmadeni välja. Kõige esimene asi, mida võiks silmas pidada suvelillede puhul, on see, et nende äraõitsenud õied tuleks ära võtta. Ja ma kasutan selleks selliseid floristi kääre, millel on selline pikk ja terav ots, millega ma siis pääsen igale poole hästi ligidale. Ja siin mul on üks dahlia, kelle me panime koos kasvama kevadel ühes varasemas videos. Ja ta on mul päris kenasti edenenud siin. Ainult, et vahetevahel tuleb siin käia ja neid vanu õisi ära võtta. Ja tema puhul on selline asi, et mitte ainult selleks ei tuleks neid vanu õisi ära võtta, et ta ei hakkaks siin mingil põhjusel seemneid endale kasvatama ja sel juhul ta siis suunaks energia seemnete kasvatamisele ja teeks enam uusi õisi juurde, vaid nüüd ka just selliste vihmasemate ilmadega need vanad kroonlehed jäävad siia kinni ja võivad nagu hallitama minna ja see tegelikult võib selle taime üldmulje ära rikkuda. Ja nagu daaliate puhul praegu mul siin peos on, siis nemad tuleks ära lõigata väikse varreosaga ja ma lõikan täitsa sinna maani, kus siis nii-öelda see põhioks on. Ja tegelikult siit lehekaenlast ma näen, et siin on veel väga palju pungasi tulemas ja sellega ma tegelikult ka ergutan natukene selle taime kasvu, et kui ma need vanad ära korjan, siis tuleb neid uusi õisi ikkagi veel ja veel juurde. Nii et ma usun, et ka siin kooli alguseks saan ma siit ilusaid õisi võtta vaasi. Ja samamoodi mul siin on ühed kosmosed, keda ma kasvatan iga aasta ise seemnest ette. Ja temal on samamoodi, et ma lihtsalt vahepeal õhtuti käin aiast läbi ja korjan selliseid vanemaid õisi ära ja samuti lõikan väikse varrega. Et siis jääb ka selle taime mulje parem ja siis ei jää selliseid üksikuid imelikke varsi püsti. Aga selle kosmosega on mul selline lugu, et kuna ma temalt võtan ka seemet ja siis suve teises pooles ma jätan mõned õied täiesti teadlikult maha lõikamata. Ja selleks ajaks on tavaliselt see kosmos ise ka see üks taim sellise pideva vanade õite ärakorjamisega hästi ilusaks puhmaks minna. Ja siis tavaliselt suve teiseks pooleks on ta ka oma selle maksimumi saavutanud. See siis minu jaoks tähendab seda, et ma saan siit endale seemet võtta. Aga suve jooksul kindlasti võtan ma kõik õied ära, sest vastasel juhul on sama lugu nagu selle daaliaga, et siis taim lihtsalt hakkabki seda seemnekupat kasvatama ja tal ei ole mitte mingit huvi neid uusi õisi, mida mina just selle aia ilu jaoks tahan, neid uusi õisi juurde teha. Aga siis mul on siin veel üks lõvilõug, kelle me panime ka koos kasvama kevadel seemnest. Ja temaga on selline lugu, et siin suve keskel võib tagasi lõigata terve tema selle õisiku ja mul on siin isegi üks, mis on hakanud juba seemnekupart looma. Ja selle lõvilõuaga on selline lugu, et tegelikult tema annab veel teise ilusa õievarre ka suve jooksul. Ja kui eriti hästi läheb ja talv on soodne, siis ta isegi suudab talvitada, sest ta on 2-aastane. Aga samamoodi, kui ma soovin siit võtta ka praegu endale lõikelille, sedasama lõvilõuga, siis ma võtan ta niimoodi pikema varrega ja kui vähemalt 1/3 jääb taimele alles, siis sealt samuti tulevad lehekaelast uued õievarred. Nii et selliste asjadega võiks arvestada. Mõnikord ka, kui me ei saa väga tihti oma suvelilli üle käia, siis need võivad niimoodi natukene välja venida ja mul on siin üks suurajälle petoonia. Ma võtsin ta praegu ühest sellisest suuremast kompositsioonist, mis koosneb mul väga paljudest erinevatest väikestest pottidest. Ja temaga on nüüd juhtunud selline asi, et olgugi, et teda on varakevadel näpitud niimoodi, et ta on olnud puhmas, siis siit on üle käinud üks kiritigude perekond. Ja ka see, et kuna ma ei ole kogu aeg neid väikseid õisi ära võtnud, siis on ta natuke niimoodi välja veninud. Ma võiksin muidugi praegu ka lihtsalt need mõned ühed lagedaks jäänud oksad ja õiekuprad ära lõigata. Aga kuna meil on veel suvi käimas ja mina usun, et meil võiks tulla ka üks vananaiste suvi, siis praegu selle ilusa kollase
nii-öelda hästi lõhnava suureõiese petoonia ma lihtsalt lõikan tagasi. Ja lõikan ta tagasi selliselt, et temast jääb alles umbes pool või kõige vähem 1/3. Ja lõikan ta niimoodi ära, et siia ei jää selliseid õnnetuid varsi. Nii et siia jääb piisavalt lehti ja siis lehekaenlast tulevad tegelikult ka täitsa uued kasvud. Ja kuna petoonia on selline natukene vaiguline taim, siis ta kohe ei lase ka lahti nendest okstest, mis ma olen ära lõiganud. Ja eks see petooniate näppimine ongi natuke selline must töö, et kes seda nagu teinud on, see teab. Aga õnneks on nüüd ka juba väga palju sorte, kes on nii-öelda ise puhastuvad. Ja kui on ka sellise varase kasvustaadiumis tehtud seda näppimistööd eriti hästi ja see põõsas on kohe eriti tihe, siis tõenäoliselt ka õige sordivaliku puhul sellist väljavenimist ei juhtu, nagu minul siin praegu on. See, mis ma siin praegu teen, see võib tunduda natukene julm, aga mõne nädala pärast juba on siin täiesti uus ilu tulemas ja ta lähebki veelgi kompaktsemaks. Ja siis ta saab minu suvelillede pottide kompositsioonis täiesti uue väärilise koha. Ja siin on tegelikult juba selliseid õienuppusi ka, mida ma näen, mis tegelikult juba õige pea on valmis puhkema. Nii et vahel ei ole põhjust karta see taimede lõikamist, et mitmed suvelilled, nagu ka see petoonia, tegelikult reageerivad sellele väga hästi. Nii palju siis lõikamisest. Aga kindlasti, eriti just konteineristutuse puhul on oluline kogu hooaja vältel neid taimi ka väetada. Konteineristutuse puhul sellepärast, et kui me muidu kasvatame taimi mullas, nagu mul on see dahlia, kellele ma panin kaasa pikatoimelise väetise, tema saab ka sellest peenramullast nagu väga palju väge juurde. Ja kuna tema lehed on ilusad tumerohelised, siis ma arvan, et teda ma sel aastal enam rohkem väetama ei pea. Aga siin ka nendes elhopottides ma tassisin siia ühe väiksema elhopotti, mis on 12-liitrine. Siin kasvab mul üks väiksem kannarisoom. Ja temaga on küll selline asi, et ma kastan teda korra nädalas põhjalikult, sest tegelikult on mul terrassil, kuhu ka vihmavesi siia potti ei jõua. Ja siis mul on veel muid sellised pottides kasvavad suvelilli. Ja kord nädalas siis ma panen kastmisvette seda Terraflexi väetist. Ja kui siin vaadata seda MPK vahekorda, siis on siin vähem lämmastikku. Lämmastik on siis see makroelement, mis annab selle rohelise lopsaka kasvu, mida me tegelikult suve jooksul enam ei vaja, me vajame õisi. Ja siin on rõhk pandudki fosforil ja kaaliumil. Nii et kui ma seda kasutan, siis ma tean, et taimel on kõik vajalik olemas selleks, et tal on huvi ja ka jaksu just neid õisi juurde moodustada. Ja mul on siin 5-liitrine kann, mis on tegelikult selle 12-liitrise poti jaoks paras. Ja mul on endal välja timmitud, et ma tean, et ma pean panema siia 4 mõõdulusikat, aga nagu ikka väetiste puhul, siis kasutusjuhend on peal ja seda soovitan rangelt jälgida. Ja muidugi jälgida oma taimi ka, et kas nad seda lisaväetamist vajavad, sest see sõltub ka sellest, mis sinna just konteineristutuse puhul, mis sinna on varasemalt kaasa pandud. Ja siis ma natukene segan ta läbi. Ja kastmise puhul, kui üldse kastmisest rääkida, siis võiks vältida seda, et kasta iga päev natukene pealt. Sest sellega me saavutame ainult selle, et tõenäoliselt on see lampli ainult ülemine osa natuke kastetud ja ülejäänud juured jäävad kuivale. Ja kui juured jäävad kuivale, siis on nad väga õrnad ja vastuvõtlikud ja nad lihtsalt võivad sõna otseses mõttes ära surra. Aga meie näeme seda alles siis, kui taime see pealmine osa sellele juurekahjustusele reageerib. Ja teine põhjus kasta oma ampleid ja terrassipotte põhjalikult on see, et siis nad on valmis ka neid toiteaineid siit vedelväetisest vastu võtma. Sest vastasel juhul lihtsalt taimel ei ole neid juuri, millega ennast toita ja ta ei saa ka vett võtta. Nii et kui vaadata seda minu kannat, siis tema saab kord nädalas seda vett. Ja tegelikult, ma siin nüüd valama hakkan, siis 5 liitrit, uskumatu või mitte, on ühe kastmiskorra jaoks sellele kannale paras kogus. Ja see võib tunduda natukene uputamisena, aga minu jaoks on oluline see, et kogu see pott saaks põhjalikult läbi kastetud. Sellega on nüüd selline lugu, et algusel osavool vett voolab siia sellele alustaldrikule ja ma mõneks ajaks jätan ka selle seisva vee siia.
ja ma isegi praegu kuulen siit sellist mulinat. Tähendab seda, et need tühimikud kõik, mis siin on praegu, ilusti täituvad veega. Aga siis ma tulen kuskil tunnikese tagant ja siis ma valan ka alustassilt selle vee ära. Et see on ka üks ohukoht, eriti just sellel suvel, kuna meil on väga palju sadusi, et kui sul on lillepotid, mis on omakorda ümbrispotis, siis kindlasti jälgi, et sinna seisvat vett ei jääks. See kahjustus on juurtele sama hull kui läbikuivamine. Nad lihtsalt lõpuks mädanevad ära ja siis nad ei saa taime toetada ei vee ega toitainetega. Ma loodan, et sa said siit natukene ideid juurde, kuidas oma ilusaid suvelilli läbi hooaja kaunilt õitsvara hoida. Soovin sulle toredat aiandamist ja kõik need vahendid, mis sa siin nägid, on saadaval Horticumi e-poes ja erinevate edasimüüjate juures. Ilusat suve jätku!